Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak dan ibu-ibu, para hamba Allah yang berhadir, salah satu doa yang dicantumkan oleh Allah dalam Al-Quran, dan doa itu mustajab dan telah diijabahi oleh Allah doa itu doa Nabi Ibrahim. Di antara doa beliau adalah waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Wahai Tuhanku, ij'al li, jadikan bagiku lisana sidqin, tutur kata yang baik, sebutan yang baik, atau ucapan yang baik bagi orang-orang di belakang sepeninggalku. Surah Asy-Syu'ara, surat yang ke-26, ayat yang ke-80. Dan doa itu dikabulkan Allah sampai kini kita baca dalam salat. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Bahkan Nabi Muhammad sendiri menyebutkan milah beliau adalah milah Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Doa beliau itu intinya beliau memohon kepada Allah agar orang-orang menyebut beliau, manusia menyebut beliau sampai kiamat. Ini baca orang, ini disebut orang, ini elok miang sen tentang beliau. Namanya lisana sidqin. Orang terjemahan masuk kita tutur yang baik. Tapakok muncung orang atau tutik muncung orang menyebut nan buruk-buruk awak dan tekanan orang nan elok nomiang walaupun buat awak banyak. Kalau Nabi Ibrahim tu rancak misalnya elok men sadu Allahnya kalau untuk Nabi Ibrahim. Kalau awak kan macam puas. Ada nancak, ada nan buruk. Kadang banyak nerencak nan buruk. Kalau kecil awak tu banyak dua nerencak pada nan buruk. Kalau kecil orang namangi buruk amen sadalah. Buruk amen sadalah. Petang ke jiwa bini kalau bangi ke laki yang nan buruk amen sadalah terkena. Kan salah satu alasan terbanyak kenapa perempuan penghuni neraka antara lain mereka lisan mereka. Lisan mereka ketemu satu salah daripada suaminya. Salah memang satu alahnya. Oh no, jawapannya nak perlu loh. Tidak doa kami bantu tu. Alhamdulillah. Dan kita kajikan padusi nama masuk neraka. Tidak padusi nama masuk surga. Bahawa kau padusi itu ada nama masuk neraka. Muncung neraka. Lapesin. Dalam ayat lain banyak mengutuk, banyak mencela, banyak mengupik.
tidak baik ucapannya kepada suaminya. Kira begitulah. Nah, ini kok kajiwa. Dalam hadis riwayat Bukhari, hadis sahih. Dan diriwayatkan pula oleh Imam Muslim. Marru bi janazatin. Orang-orang lewat membawa usungan jenazah. Namanya tandu ya. Bi janazatin. Fa'athnau 'alaiha khairan. Lalu mereka atau orang-orang melihat usungan jenazah itu, fa'athnau 'alaiha khairan. Mereka menyebut-nyebut, memuji-mujinya dengan sebutan dan pujian yang baik atas jenazah itu. Dawa namanya kan jenazah. Kalau bahasa aslinya kan jinazah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mendengar itu berkata, wajib. Dalam satu riwayat Nabi ulang-ulang 3 kali, wajibat. Wajib, mesti, harus. Suma maru bi ukhra. Kemudian ada lewat usungan jenazah yang lain. Fa'athnau 'alaiha syarran. Lalu mereka sebut keburukannya, kejelekannya. Lakuno, tabi'ano, parangainya. Namburuk-buruk disebut. Nandok, rancak-rancak, tak terkenal orang, tak ibaca orang. Faqala, Nabi berkata, wajib, mesti harus. Faqala Umar bin Khattab yang ada di situ mengomentar, ma wajabat. Apa yang wajib itu Rasulullah? Yang wajibat, yang mesti, yang harus itu apa? Kata Rasulullah menjawab, hada asnaitum alaihi khairan. Yang pertama tadi, kalian sabui, kalian puji-puji, kalian baca-baca, nan elok, nan rancak-rancak, nan baik-baik anu. Fawajabat lahul jannah. Maka wajib mestilah dia masuk surga. Wahada dan sabantaku asnaitum, kalian sabui alaihi syarran, nan buruk-buruk namanya. Maka wajibat pula, mesti wajiblah untuknya neraka. Antum syuhada'ullah fil ard. Kamu ko saksi-saksi Allah di muka bumi. Kita baca dalam syarahannya, salah satunya Fathul Bari Ibnu Hajar Asqalani menulis. Kan syarah Sahih Bukhari itu banyak yang mensyarahkan. Salah satu yang terkenal kan Ibnu Hajar. Kata beliau, jenazah cako atau orang mati itu, kalau doa mai namanya atau mendiang, namburuaknya lagi di luar Nabi Muhammad dan di luar daripada Nabi dan Rasul pasti ada namburuak. Yang dipelihara, yang dijaga daripada yang buruk-buruk dan jelek-jelek adalah para Nabi, lebih khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliau mendapat ismah, ain sad mim dan ta marbutah, ismah. Beliau dipelihara, beliau dijaga oleh Allah langsung, sehingga beliau digelari dengan ma'sum, orang yang dipelihara, orang yang dijaga daripada berbuat salah. Andai bersalah pun beliau telah diampun, itu andai itu. Selain daripada Nabi, tidak ada kita yang bersih daripada salah. Maka
Pokoknya dicela orang yang sok-sok suci. La tuzakku anfusakum. Wallahu yuzakki man yasha. Janganlah kalian sok-sok menganggap diri kalian suci, bersih, tanpa noda dan tanpa dosa. Tanpa noda itu rinso. Ini pernah. Jadi lah iklannya. Tanpa noda, deterjen. Kalau awakku banyak noda. Yang tak banoda itu Nabi. Rasul. Kalau awak sambuh. Itu janganlah kalian menganggap diri kalian bersih. Itu yang menganggap diri bersih tanpa salah, tanpa dosa, orang elok, orang mulia itu Yahudi. Yahudi gini. Keturunannya. Sebab mereka yang mengecekkan mereka orang suci. Mereka mengaku anak-anak Allah. Nahnu abna'ullah. Kita ko anak-anak Allah. Bangsa pilihan. Bangsa yang diutamakan. Di kita banyak Nabi dan Rasul. Walaupun mereka membunuhi para Nabi dan Rasul. Ijadangkan orang kaum muslimin dibunuhnya. Serang Nabi-Nabi mereka sendiri. Mereka bunuh. Baik kan? Fafarikan kadzabtum wa farikan taqtulun. Di antara nabi itu kalau tidak mereka dustakan, mereka bunuh, namun tidak ketujuh. Apalagi orang Palestina. Mereka menganggap itu bersih saja, aman. Tidak salah. Sebab yang salah kurang salahnya. Itulah watak keturunan Yahudi. Jadi alam tara ila alladziina yazkuna anfusahum. Apakah engkau tidak heran, tidak tercengang? Alam tara, apakah engkau tidak tercengang melihat, tidak aneh? Itu kepada orang-orang yang yuzakkuna anfusahum. Mereka menganggap diri mereka suci, bersih. Surah An-Nisa kan, surah An-Nisa surah ke-4 ayat 49. Balillahu yuzakki man yasha. Allah mensucikan siapa yang dia kehendaki. Bukan berarti kita nan menganggap diri suci. Allah lah yang akan mensucikan orang daripada dosa, salah, khilaf. Itu kan ayat. Wala yuzlamuna fatila. Allah tidak akan menganiaya, tidak akan menzalimi sedikit pun juga. Dengan begitu, tidak ada kita konan suci. Dia itu fala tuzakku. Jangan kamu menganggap diri kamu bersih. Allah lah yang akan mensucikan. Makanya sia-sia mati kita berdoakan kepada Allah agar diampuni. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kalau Allah tidak mensucikan kita, kita kotor selama-lamanya. Nah, jadi orang mati itu ada yang buruk-buruknya, ada kekurangannya, ada salahnya. Sedangkan baik-baiknya orang ada yang buruknya juga. Kan tidak ada manusia yang elok Nabi Muhammad dah. Elok sangat, rancak, harum nulis. Sehingga Aisyah selalu cemburu kena lain. Kau dapat Nabi itu, you beliau mental, tulus sanang no bini banyak kan. Amalum cemburu. Aja ni madok lo kamu bukan. Cemburu. Nabi itu gagah, rancak, luar dalam bersih. Bahkan mati pun beliau kecek Abu Bakar, engkau harum. Kan ketika Abu Bakar keluar ke rumah istri, saat meninggal Abu Bakar, Rasulullah wafat di pangkuan Aisyah, kan begitu. Lalu dikabarkan orang kepada beliau, bahwa rupanya Rasulullah sepeninggal Abu Bakar wafat. Abu Bakar segera balik. Didapati oleh Abu Bakar, Umar kan sedang main ayan padang. Tahu main ayan?
Anjong-anjong Masyana mengejian Muhammad mati dan bunuh aja. Coba Umar anu percaya oleh Nabi Muhammad meninggal atau tak tabayang Nabi Muhammad tinggal begitu anunya dalamnya perasaan. Lalu yang sebabkan langsung masuk ke kamar Rasulullah, diciumnya Rasulullah. Setelah beliau mencium, engkau tetap harum. Walaupun engkau sudah wafat meninggal, engkau harum. Engkau harum semasa hidupmu, harum setelah engkau mati. Memang harum beliau. Aisyah pun mengaku, aku selalu ingin dekat dengan Rasulullah. Aku ingin menciumi harummu, tubuhmu. Itu Rasulullah. Anak nawak walaupun Muhammad nama wak kan dah harum. Jadi bandiang lo suami wak nama Muhammad sama Nabi. Namanya nama Muhammad itu. Nama lo ancak Muhammad Hamdi namanya. Pijan sama dengan Nabi ya saja. Sama Nabi. Namanya sama. Kalau sama-sama Islam ya. Di balik kita cakap. Lalu orang menyabut-nyabut nan ancak-ancak nusen. Nan elok-elok namyang. Fa'asnau alaiha khairan. Itu makanya Umar bertanya wajabat si keduanya. Encik ketika orang menyabut nan ancak-ancak wajabat. Ketika nak lewat tu orang buru-buru wajabat. Lalu Umar tercangang, ana wajabat. Ya, encik wajib masuk surga. Encik wajib masuk. Ujung ayat nak kita baca. Kata Nabi, antum syuhadaullahi fil ard. Kamu ko saksi-saksi Allah di muka bumi. Kan kalian nak menyaksikan. Itu bahasa awaknya. Kan kita nak menjadi saksi. Orang ko ketika hidup no. Sehinggalah matinya dek kita sabalik dek orang sekalian menyaksikan elok dipujilah matinya. Ingat beberapa penjelasan ulama kita baca mengaku orang namanya kau elok baik dan cak bukan kerana dia asuang-asuang disuruh-suruh dipasal-pasal. Maksudnya Bapak, ibu, beliau nak matiku baik kan? Baik kan? Baik kan? Tak begitu. Memang spontan. Nah, itu punya tendensi. Ada tendensi di balik itu, ada maksud, ada tujuan. Dipuji-pujinya, disanjung-sanjung. Kadang-kadang zaman kini ku kan zaman para penjilat. Menjilat nama ni. Kadang-kadang tak normal keluar. Nan buruk berjelik je kan. Di zaman kini ko kecak orang nan mengajak tak itu Jalan orang nan jujur mengatakan sesuatu. Awak hidup di tengah-tengah itu. Kadang-kadang awak tak itu. Suka mengecekkan sesuatu yang sebaliknya. Kadang-kadang lah nampak mana buruk orang keji orang mentiku no lah banyak. Ada mentiko langit, ada mentiko ngecek lain. Tapi dia ada tendensinya, ada makasihnya, ada tujuannya, ada nan kadi, ada kalabu, ada keuntungan, ada kepegunung di balik itu nya ndak sakan-sakan memutar lidah. Bukan itu makasihnya. Makasihnya memang orang-orang ko ketika jenazah tu lewat atau ketika orang mati memang spontan mengecen beliau orang baik ke, orang elok. Suka bergaul, suka membantu, suka menolong. Kehilangan wak rasul, sebenarnya kehilangan. Tak di apa? Tak di mana? Di rekayasa. Kata Rasulullah, wajabat lahul jannah. Wajib untuknya surga. Syuhada Allah, saksi-saksi Allah di muka bumi. Kadang-kadang lain yang buruknya. Ada sekian kejadian keburukan. Tapi takalam
tanduk nan buruk tu orang nan keluar nan elok. Ingat, yang menggerakkan hati orang, yang memutar mengendalikan hati orang adalah Allah. Namanya muqallib atau musarrif. Kan Allah yang muqallib, membolak-balik, musarrif mengendalikan hati orang. Sehingga hatinya mendorong lidahnya baca nan elok-elok nam yang walaupun nan buruk lagi. Itu dalam syarahnya kita baca, walaupun yang matiku dulu ada mengerjakan sekian keburukan, sekian kejahatan, sekian dosa-dosa. Tapi kelu lidah orang membaca. Nang keluar, nan elok. Kerana apa? Kita ko ndak do nambah rahsia dari dosa ke manduna. Ndak nampak durang, ndak takana durang, ndak terintih dia agak orang membaca nan buruk. Nang keluar nan baik nan keluar. Namanya asnau alaiha khairan. Mereka menyebut-nyebut atas jenazah itu nan ancak-ancak nan elok-elok nom yang nan buruk nu lagi tapi nak dibaca orang. Maka oleh sebab itu orang ko berhak, dan itu sebagai bisyarah. Ini terkena kaji lampau. Bisyarah, kabar gembira itu ada yang disampaikan oleh malaikat. Ada lo kita na hidup kah? Allah jadikan kita ko. Kalau bahasa waknya penyambung lidah, pambuluh, titian, perpanjangan tangan untuk bagi kabar gembira. Coba soalnya. Baik itu. Dengan memuji spontan orang nak mati ko disabit, makin banyak orang memuji, membaca bayi-bayi makin rencak. Iko bisyarah. Melalui orang yang baca-baca cakap itu, Allah bagi tahu orang ku memang berhak masuk surga. Namanya kita namanya buat kebaikan orang itu, banyak namanya buat kebaikannya. Kita ku Allah jadikan sebagai penyambung lidah. Sebab Nabi Muhammad wafat. Kalau dulu kan Nabi yang menyambung, yang menyampaikan firman Allah dulu kan Nabi. Allah sampaikan kepada Nabi, lalu Nabi yang menyampaikan. Sebab wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kalau kini Nabi lah meninggal, lah wafat. Digerakkan hati orang untuk membaca baik-baik. Berarti kita nanti sebagai perantara penyambung. Allah lah mengembirakan orangku dengan surga. Kalian menyampaikan. Bisa datang ke mana? Dengan banyaknya orang memuji, mengatakan elok, kita ko sebagai orang yang beritahu. Allah beritahu kepada hati kita dengan memujinya, dengan begitu orang ko berhak masuk surga. Ko bisyarah. Cuma yang tadi tidak dipasor doh, tidak diayuh-ayuhan doh. Kan bisa jadi dipasor, diayuhkan. Bapak ibu, kita menyaksikan bila orang elok, orang baik. Yo nak, Bapak, yo itu kan di koor namanya nak, di koordinasi. Tidak lewat biasa saja. Beliau aku memang elok kok encak, mulutnya manis. Cintanya murah, paragi, pembantu, penolong, penyapu, santia penyapu. Itulah pujian. Doa Nabi Ibrahim, lisana sedikit. Lisana sedikit. Supaya itu dapat dakwah, akan itulah Banu Awak.
malah berdoa wa malah bosoi kita be ancak-ancak nan elok lakukan sajalah apa yang Allah redai, apa yang Allah sukai. Walaupun orang bangih, biarlah orang bangih, bekolah mati wa orang nak bangih itu digerakkan hatinya untuk menyabik nan ancak namang. Tapi ketika idiklah mantiko wa bahala kecil orang kau nyabik nan ancak. Orang ku salah menino saudara. Siana lalu ndak ada tak setan, ndak ada tak tersangkui ini. Dulu Nabi Muhammad ketika Mi'raj disebutkan dalam beberapa riwayat, beliau menyaksikan batang kayu gadang tabalintang di jalan. Saudara, batang kayu gadang tabalintang jalan, cabang-cabang, badan tiang berduri-duri. Asin na lewat. Halo. Asin na lewat, tersangkut di durinya. Karate, plastik, tu bahasa ada, saruk, jo kain-kain baju, kai, jo lakban bagi tersangkut sinan, tahu lakban, jo pempes tersangkut. Kecik Nabi Jibril ke Nabi Muhammad, itulah umatmu. Siana lewat, ndak ada yang tak dibaca no. Disabui enam buruk dia baca. Tu menakutkan orang. No nambah tua na rancak na elok anu memang. Kalau orang kemuku, orang dulu, orang naik ado men dino dan kalau modeku orang ketika mati kemudian balakulah. Lai ke desa orang na elok-eloknya atau indak wallahu a'lam. Sedang kalah nak baik mengkerajo kita kecek kita adalah buruk jenis orang. Apa lagi yang buruk. Untuk itu mari kita bagaimana setelah mati itu kita menjadi orang yang mustarih. Kalau dalam hadis sahihnya membacakan supaya tertangkap. Al-abdul mu'minu yastarihu min nasabid dunya wa adaha ila rahmatillah. Iko hadis dinyatakan hadis riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim tercantum sebagai hadis sahih. Itu bunyinya al-abdul mu'min. Seorang hamba yang mukmin itu yastarihu, dia itu istirahat min nasabid dunya, nasab daripada kelelahan, kecapean, kapanean. Kelelahan, kapanean, kecapean daripada huru hara, hiruk pikuk, kegalauan dunia ko. Bu, yo. Ya rahmukillah. Sebab dunia ko bagi orang mukmin kan tampaknya beramal. Tampak beramal, tampak berbuat. Jadi kematian bagi seorang mukmin istirahat dari nasabid dunia, nasab kelelahan, kepanean, kecapean dunia. Wa azaha, dan daripada hal-hal yang mengganggu, yang menyakitkannya. Istirahat bagi orang mukmin adalah mati. Ila rahmatillah, menuju ke rahmat Allah. Kematian bagi seorang mukmin itu sedang menuju kepada rahmat Allah. Menuju kepada segala sesuatu yang telah Allah persiapkan untuknya. Makanya kita dalam doa salat jenazah kami minta doa akrim nuzulahu. Akrim nuzulahu. Akrim. Rancakkan, elokkan, muliakan sesuatu yang akan diterimanya, sesuatu yang akan disuguhkan kenyo. Namanya nuzul. Dulu pernah kita baca, tapi kita ulang sanginya. Nuzul itu sesuatu yang dipersiapkan oleh seseorang untuk disuguhkan kepada tamu yang datang.
ibu-ibu nan kabaminan tu sapakan lai sebulan lai kalah kasak kusuk anak wak nang kasak kusuk atau awak ko kalau kaminan tu orang gaib nang kasak kusuk anak no nak capek-capek mana ya nang kita kasak kusuk kan itu unjuan ja kan dalam rangka mempersiapkan ketika minantu naik namanya nuzul sesuatu yang akan kita berikan, kita suguhkan, kita istimewakan untuk tamu nuzul. Allah telah mempersiapkan nuzul, nuzulan min ghafurir rahim sana. Kan? Allah telah mempersiapkan yang akan disuguhkan kenya. Kita minta akrim, muliakanlah ya Allah nuzulnya. Sesuatu yang akan diberikan kepada yang disuguhkan diberi kematian. Nah, Allah telah mempersiapkan sesuatunya. Maka seorang mukmin dan kita berdoa kepada Allah agar kita termasuk orang mukmin yang seperti itu sedang menuju ke tempat di mana kita akan disuguhkan suatu suguhan yang istimewa daripada Allah lantaran kita lah panik, lah capek berbuat dalam kehidupan dunia kau melakukan amal saleh dan ketaatan. Dalam satu ayat dikatakan mautul mukmin, matinya seorang mukmin ko bi'araqil jabin, tapacak padua di kaniang nokwah sebagai syarat nolah wakwampe memeras tenaga sehingga terpacak perlu dekatnya. Walaupun tak seorang mukmin, tak semua orang mukmin tak itu, tapi salah satu tanda kematian yang baik bagi seseorang adalah keningnya peluah. Kata ulama-ulama yang mensyarahkan hadis itu, iku isyarat bahasanya lah berlelah-lelah, lah panik, lah berusaha payah melakukan berbagai macam amalan-amalan kebajikan, ketaatan dan segala macam dalam kehidupan dunia. Aku namanya termasuk nasabid dunia wa azab. Orang mukmin itu istirahat dari nasab dunia, kelelahan hidup dunia dan segala macam gangguan dunia menuju ke rahmat Allah. Ila rahmatillah. Itu ada orang nak mati ko atau kita nak mati ko sedang menuju ke rahmat Allah. Tentang ko hadis sahih Muslim Bukhari ka ada lo kita ko mudah-mudahan kita ada lo manusia ko sedang menuju kepada ndak rahmat Allah, kepada ghadabillah atau kepada sakhatillah. Nah, ini dalam hadis disebutkan begini bunyinya, ayatuhan nafsul mutmainnah. Kita balik. Ayatuhan nafsul khabithah, wahai jiwa yang jelek, yang buruk, yang keji, fi jasadil khabith, yang berada dalam tubuh, dalam badan, dalam jasad yang buruk, yang jelek. Begini ya. Kau contohnya. Jelek bari kau ya. Iko kan ada isinya kok. Tinta ko isi dalam sarang. Isi no buruk, sarangnya pun buruk. Ketika dikecekkan kepada orang isi, oi isi no buruk, jelek, busuk. Ka yang barado ditampek yang busuk, yang buruk loh. Ukhruji, keluarlah. Kata malaikat itu.
Keluarlah ila sakhatin minallah wa ghadabin. Keluarlah engkau menuju kepada kemurkaan Allah dan marah Allah. Takut Allah. Ini kan dua tu. Kalau nak ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Kalau nan sebaliknya ayatuhan nafsul khabithah. Wahai yang buruk, ayat jelek, yang busuk berada di sarang, di jasad, di badan, di tubuh nan buruk lo. Rancaknya di badak mana tu? Rancaknya di gaya, segagahnya di penampilan saya, tapi sebenarnya busuk buruk, keji. Keluarlah menuju sakhatin minallah wa ghadabin. Dua ko. Satu menuju kepada rahmat Allah. Satu menuju kepada laknat, murka dan kemarahan Allah. Jiwa yang tak kaikulah ketika malaikat mengatakan itu tak mahu keluar. Itu makanya diragang, dicabut. Terjadilah namanya ghamaratil mauti, kedahsyatan luar biasa. Tak sakarat dah. Ghamaratil mauti, kedahsyatan mati. Itu bagaimana kita ko termasuk ambo bau sao supaya kita ko sedang menuju kepada rahmat, menuju kepada nuzul yang Allah persiapkan, hidangan istimewa, sehingga sinkron pasnya kita meninggal dipuji-puji, disabut-sabut orang. Ketika disalatkan jenazah awak, orang minta lah kepada Allah, akrim nuzulahu. Pas. Tu batu cara no lain. Ya mantun caranya. Cara no babela na elok-elok na ranca-ranca. Kurang-kurangi baik nan buruk. Lebih ke orang. Sebab orang ko tak ada nan suka disakiti, diganggu, dipagunjangkan, tak ada nan suka. Orang ko sukanya elok orang lain kano. Itulah fitrah wak tu. Nah, supaya wak mati nanti orang pun elok lo sabit tanu kawak sebagaimana wak elok ketika dunia aja. Nak bersuak yang doa Nabi Ibrahim tu. Wa ja'ali lisana siddiqin fil akhirin. Apalah doa aku bagi nanamu. Surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-26 ayat 8 sampai. Wa ja'ali, ya Tuhanku, jadikan aku ni sebutan yang baik, tutur yang baik, ucapan yang baik bagi orang-orang yang di belakang hari. Kalau Nabi Ibrahim lah dikabulkan Allah doa beliau. Cuman awak minta Nabi Ibrahim kah? Bakuampeh lo nak doa supaya sepeninggal kita nani baca orang ni sabi orang nani elok. Ndak mujuannya orang mati lah. Mujuan mati. Kalau mujuan mati ko kebenaran orang tu. Kenapa begitu? Ya, kalau yang mati ko orang nan buru-buru nan jelek-jelek cingkah hak orang, ya dah. Yastarihu minhul ibad. Yastarihu minhul ibad wal bilad wa syajar wa dawab. Asy-Syu'ara ada pelan 6 ayat 8 sampai. Kalau namanya orang cingkah hak ko nan mati, orang lain senang, aman, nyaman, tentram, damai para hamba-hamba Allah semua. Negeri pun aman. Yo batang-batang kayu aman. Batang kayu tak selamat ni. Kalau ambil parawih orang di tepi jalan sih lain nak barana tu. Man. Tapi ni rambahnya rimbu. Di bakarnya. Kini di baratus hektar. Baratus hektar. Disokong, dikasih fasilitasi. Yo binatang-binatang rimbo tak kamale ka bata dua. Sehingga harimau pun lari keluar.
Ikan dia keluar. Sebuah rimau dibakar dan dibabat. Di Kalimantan tu lah payah mencari orang hutan. Lah orang kota ni singgale. Orang hutan lah dak usul boleh. Payah. Akan matinya istirahat rimbo istirahat. Kayu-kayu istirahat. Kalau batang pucuk ubi wak dipatahnya setiap lalu tu lah iyalah bisalah. Iku tahani babat. Ada yang kematian si badu ko. Orang masyarakat istirahat, tanaman-tanaman istirahat, negari pun istirahat, dan binatang dawa pun istirahat. Senang orang awak mati. Mu juga mati lah. Kira tu mati. Nabi doa lu mati lah muncul pala orang. Lu mati je pada aku lah. Lama mai. Nama mai ku kira ni tak orang mati lah. Kurang. Ha? Nama mai ku nak duit. Kalau mai orang mati. Kalau nama mai orang duit. Kerajaan lah cuma mai busuk. Balik kita kaji cakap ya. Kaji cakap. Rupanya kita nan duit ko dijadikan alat panjangmong lidah. Panjangmong lidah bahasa orang tun wajib masuk surga. Orang tun wajib masuk neraka. Sebab kalian ko kecik Nabi syuhadaullahi fil ardh. Saksi Allah di permukaan bumi. Nah menariknya itu cakap. Walaupun kurang kau jajuk kawak bangih kawak. Musuh awak. Tapi ketika kita mati tapakuk muncung no maco kesalahan wak. No tak salah, tak salah wak. Cuma no mana enggak bersalah. Bakari ke ndak ya. Bertamu sejarang tapi memang tabiatnya tak itu. Ketika awak mati terpaksa mengicik anak elok. Dipasuk Allah. Bisa tak? Kita contohnya. Batamu se awak iyo ndak barat. Duduk agen ndak jarang iyo. Cuma anu tu lah memang mantun. Tu mantun. Memang mantun no. Zaman lah kulikaitnya. Tiap batamu orang dibaca no tentang awak ko nang buruk-buruknya. Padu ndak awak nak mangai-mangai kan. Di Marape, di Madudua, di Mabusuo. Kadang-kadang di Surau dibaca orang nang awak nang buruk ini no. Mati awak apa? Lidah itu kelu nyabit nang buruk-buruk. Sebab men ndak buruk lah. Anomian nama buruk-burukan. Lidah tu kelu nyabit nang buruk-buruk awak nan hati keteknya menurut membaca nan tapasul mengcenelo. Itu termasuk namanya digerakkan oleh Allah hatinya hendak muncul adalah hatinya menurut muncul untuk namanya elok-elok. Karena kamu ko syuhada. Saksi Allah di muka bumi sehingga ana dikecek orang itu itu nan sebenarnya. Dengan catatan tidak direkayasa. Mudah-mudahan kita ketika lewat jenazah kita ko oe lah namanya. Ko Allah lewat siapa mati itu. Sianu anan spontan orang baca. Atau kita takziah atau nama mati beberapa hari lampau terengah doa mati di beliau kue. Sesantiang-santiang Allah nawa. Saya elok-elok Kita minta mentulah nak no. Amin. Faham kau nak mau gay. Amin lah. Nak minta amin kan tanda nak ingin tu. Nah saya elok kau kaji wak sepagi kau Nak mau amin kan. Itu kalau bayu nak. Amin je nak mau. Apa nutui lah. Apa nutuinya? Orang nak mati ko nak elok-elok nak rancak-rancak ko kaji nak sesuatu. Inyo ko
Kalau orang elok, disuruh kita umpagagian membawanya. Asri'u bil janazah. Capek-capek membawa jenazah aku. Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha. Jika nak meninggal orang elok, orang saleh dan orang siap. Tidak semua orang siap lo saleh. Tapi orang saleh ada orang siap. Capek lah. Jangan dikolai-kolaian jo. Kalau lah selesai urusannya, tidak ada oleh capekan. Fa in taku salihatan. Jika nak mati orang elok, orang saleh, itu berarti kalian mempacapekkannya mantan kanan elok. Makin kita tahan orang elok kah? Makin mempelambek kita untuk ketemu dengan elok. Sehingga jenazah cakap ruhnya kan dipikul jenazah tu. Ruhnya kan mengiringi tu. Mengiringi diri oleh malaikat, oleh ruh cakap bersama-sama malaikat. Kecek ruh dan elok-elok cakap tu, qadimuni, capek lah. Capek. Kalau bahasa Arab jangan kolai-kolai, capek. Qadimuni. Hadis sahih tu. Ina mati itu sendiri meminta capean. Yang minta lambek kau sia. Nah orang dengan bulu cakap. Tahu bulu? Bulu haji. Menti ko bala. Dan menti ko nan cik le payah macam mana. Tak boleh. Yo mengecilkan aina yazhabuna biha. Atau aina tazhabuni. Kama bawa jan. Minta. Itu andaikan lau sami'al insan la sa'iqa. Andaikan manusia mendengar jeritannya supaya jangan dicapek usung jenazah po kerando jangan capek diusung. Andaikan meminta tu terangah di manusia, pingsan manusia. Tersungkur la sa'iqa, pingsan manusia. Panutnya leh. Yo ke mati jo. Elok laku. Elok seperangai. Ya orang-orang ko ansua mengurang-urangi. Ya mengurang-urangi lah. No kan mentu ko dapet kalau bahasa orang lewat ko dapet manih peninggal. Jangan pahit peninggal. Kalau pahit peninggal aku 5 gadang nama aku. Tahu 5 gadang? Gadang 5 tu. Pahitnya peninggal. Kau dapat manih peninggal. Kalau manih peninggal aku makin tua, makin elok. Betul lah. Setuju kan? Elok lah jawabnya teman-teman. Menjadi manih peninggal. Itu kajian. Mudah-mudahan doa awak dikabulkan Allah. Jadikan kami menjadi tutur kata yang baik bagi orang belakang. Amin ya Allah. Jadikan kami kematian itu sebagai istirahat. Dan persiapkanlah untuk kami di alam sana sesuatu yang menyenangkan. Amin. Sekian. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.